Witam wszystkich sam, którzy tam dzisiaj przyszli do nas na ten happening, a dzisiaj trafił nam 21 februar, to jest Internacjonalny Dzień Fatrowej Gotki, Międzynarodowy Dzień Ojczystej Mowy. My jako Stowarzyszenie Śląsko-Ferajna i przy współpracy Marka Plury robimy właśnie taki happening, że chcemy, domagamy się, żeby Śląsko-Gotka była jako gotką regionalną, żeby dostała status języka regionalnego. I z kolei tego dzisiaj mamy taki happening, co się mianuje Gotkowy Blitzableiter. Blitzableiter. Mocka ludzi mi się dzisiaj pyta, co to jest Blitzableiter. Blitzableiter to jest Pierorochrod. Z tego, co my tutaj dzisiaj mamy taką kista. Ta kista chcemy 7 marca dać komisji z rządu mniejszości narodowej, którzy przyjadą na Śląsk. To chcemy im właśnie dać taką kistę, a w tej kiście właśnie będzie ten gotkowy Blitzableiter. Tu już mamy sam przyszykowany taki gotkowy Blitzableiter i zaraz do tego będziemy dokuplowywać takie małe blaty, jak będziemy szrajbować śląskie worty, śląskie abzdruki i tym samym będzie się tworzył taki żółto-modry Blitzableiter, ochrona przed naszą gotką. Bo musimy chronić naszą gotka, a tak rechtownie chcemy dać tej komisji, która ona przyjedzie, żeby właśnie polski rząd, polski reskirung bronił naszej śląskiej gotki, żeby pomógł nam ją skodyfikować i która mogłaby trafić do szuli jako śląsko-regionalno-gotka. Bo tak rechtownie naprawdę my już coraz gorzej godamy. Jo godą, a są godą, że nie poradza dobrze godać. Nawet jest taki dykcjonarz, który ma 15 000 wortów od kalusa, to wam powiem rechtownie, czy czwarta wortów, jo już nie znam, albo przypomina mi się. Z kolei tego naprawdę mamy gryf, to fajna nasza śląsko-gotka, ale my możemy ją tak spolinizowaną, że my godamy ino już śląskimi abzdrukami, a naprawdę mamy do każdego worta praktycznie swoje powiedzenie. Ale zaczniemy tworzyć ten Blitzableiter i zapraszam wszystkich do zabawy. Na pewno każdy, który tu się dokupluje, może się szrajpnąć nawet swoim imieniem, miastem, może nic, może jedno słówko szrajpnąć, jakieś Beispiel Lipsta, Przaja, Gryfny, Filon, byle co szrajpnie. Będziemy zaraz to zobaczycie, jak to będzie będziemy dokuplować, potem możecie do nas na stowarzyszenie wysyłać, my będziemy dokuplować do 7 marca, tworzyć Blitzableiter, który na pewno kaj zobaczycie i w telewizji, i w mediach, bo na pewno im domy i też będziecie symbolem czegoś, co tworzymy o ochronę naszej gotki. Ja zaczynam, szrajb na i dokuplowujemy i zapraszam też innych, żeby szrajbowali i dokuplowywali się do mnie. Ja się szrajb na taki wort, miejcie z oca do naszej śląskiej gotki. Miejcie z oca, zbiera teraz blat, żeby jakiegoś welera zaś nie strzelił, bo ją mam z lekcją. Zaraz, żeby ten, miejcie z oca do naszej gotki. Tu szrajpna się Peter Myslowic, Jerzek z Myslowic. Nie musicie się szrajbować, nie musicie daj no ten Blitzableiter. Czekaj, dokupluję go tutaj. Czym mi tu ten blat? Czym ten blat? Tu mamy Przaja Śląskiej Gotce. I teraz zapraszam, ten będzie tutaj trzymał, ten Blitzableiter, a ja będziemy tu dokuplowywać. Już tam widziałem, że są przyszykowane. Możecie podejść, no ten. Każdy może się zabrać bombona. O, bajtle idą ze szule. Może poradzą po śląsku. Micie coś szrajbować po śląsku. Oj no, ten. Co? Jową Przaja. Jową Przaja może być. Możecie to szrajbnąć. Szrajbnijcie sam. Ale możecie byle jak, słuchajcie. I patrzcie, tak tworzymy Blitzableiter. Chcemy go mieć minimum 100 metrów.
A fajnie by było, jakby był kilometr i oby wtedy tej komisji bymy taki blitz ableiter żółto-modry, jeszcze modry, żółty, na przemiana. Dawajcie, szrajbujcie się, nie bójcie się ludzie. Przecież jo już tutaj, co tu mamy? Ancuk, szakiet, galoty, westa, gryfnie. I tu co mamy? Żaba, aha, taki pseudonim, Janów, Katowice, Gut. I ja gut, można, róbcie jak ten. Słuchajcie, dokuplować się. Co tu mamy? Teraz mocny. Bajtel. Waldek, szrajbuj tam jakieś worki, zaraz swój też dokuplujemy, żeby były bryle. Ale to byle bez bryli też idzie szrajbować. Szrajbuj bryle. Wy się szrajbocie, patrzcie. No. Szrajbujcie. No, bez bryli. Patrz jako dukto problem macie. To jest... To jest, ale mogę tylko imię? Możecie imię i byle co po śląsku. Dawajcie, tworzymy binder, szlips. Co tu mamy? Bajtel. I patrzcie, już się nam tworzy, już mamy meter blitz ableitera. Blitz ableiter, który chcemy dać komisji mniejszościowej o ochrona naszej śląskiej pukeltasza. Wiecie co to jest pukeltasza? Jak do szule się kiedyś łaziło, to się miało pukeltasza. Co tu masz? Offenbanka. Co to jest Offenbanka? O, czekaj. Hapol. No nahapić się, ja? Hapol, ja? Hapol, dobry. Offenbanka, no to wiesz, nie tym. Ja wiem, ja... Na szule. Co, mocie kto? Andrzeju przeważnie. Andrzeju, co mocie? Mocie jeszcze ten blik? Strzelaliście jeszcze? Tak szrajbyłam. Tak. Bryle, możecie szrajbnąć bryle. Tak szrajbnęłam, bryle. Ja? No daj no ty, czekaj, nie, żeby... Już, patrzcie, już mamy prawie 2 metry, ja się jeszcze coś szrajbna. Ja się też coś jeszcze szrajbna, co jeszcze szrajbna? Ale fajne frele. Ale... Fajne frele sam mamy. Już jada. I dawać, słuchajcie, robimy blitz ableiter, śląski blitz ableiter, który ma chronić śląską gotka.